Iawn, wel, diolch yn fawr am y gwahoddiad i roi sgwrs ar gyfer y Steddfod Amgen. A mae'n rhywbeth derbyn y fath wahoddiad. Fe baratoed y sgwrs gyntaf ar gyfer darlith goffau slwyn yn Prifysgol Caerdydd. Felly diolch hefyd iddyn nhw am y gefnogaeth a'r ysgogiad. A beth ydyn ni'n edrych arno fe yw, fel mae'r teitl yn dweud, hwnt unwaith i Went annwyl, sef Tirwedd Llenyddol Gwent, a trio adlewyrchu lle Gwent yn hanes ein llenyddiaeth ac yn hanes ein beirdd yn arbennig. A castell rhaglen sydd ar y llun cyntaf yna, sydd â lle anrhydeddus iawn yn hanes y sir ac yn hanes yr iaith yn Sir Fynwy. Ac wrth gwrs mae'r hen Sir Fynwy neu Gwent yn dirwedd amrywiol iawn, yn amrywio o'r cymunedau glofaol yn nghymoedd y Gorllewin, lawr hyd at y gwastadeddau yn parthau dwyreiniol y sir, lle welwn ni llefydd fel y Castell Gwyn. Felly mae digon o amrywiaeth yn y sir o ran tirwedd, a hefyd o ran y traddodiadau a'r llenyddiaeth. Felly, awn ni ar drywydd llen ein cyndeiriau yn Gwent. A fe ddechreuwn ni yn fan hyn. Mae Vita Cadwc i ganlifrys o Langarfan, gafodd ei sgrifennu tua diwedd yr 11 ganrif ar 10, yn rhoi yn un o hanesion cynhara ynglyn ag Arthur a'r sir. Mae gŵr o'r enw Llyngesog yn lladd rhai o filwyr Arthur. Ac Arthur wedyn yn mynd ar ôl Llyngesog, a Llyngesog yn hawlio lloches gan y sant Cadwc. Ac yn y diwedd, penderfynwyd bod modd talu iawndal i Arthur yn lle lladd Llyngesog am y milwyr a gollodd. A cytunwyd ar iawndal o 300 o wartheg gwynion gyda christiau cochion, a rheini wrth gwrs wastod yn arwyddion rhywbeth arallfydol. Ac fe gytunwyd hefyd i gwrdd yn fan hyn, mewn rhyd dros afon Nwysk, i gyfnewid y gwartheg am y gŵr. A Cai a Bedwyr yn mynd mewn i ganol yr afon i dderbyn y gwartheg. Ac wrth bod y gwartheg yn croesi'r afon dros y rhyd, dyma Cadog y sant yn codi bastwn, a phob un o'r gwartheg yn troi yn fwndel bach o redyn. A'r bwndel i redyn wedyn yn noddio lawr yr afon. A dyna sy'n rhoi enw i'r lle hyd heddiw, sef Tref Redynog yn Gymraeg, neu Tredynog fel yw i erbyn hyn. A dyma ni edrych i lawr oddi ar bont Tre Redynog at Pryd y Gwrthebau, lle digwyddodd y miraculum yma, y miracle gan y sant. Felly mae gyda'r sir cysylltiadau weddol o agos gyda'r chwedl Arthuraidd, ac os awn ni yn blaenau i gyfnod Culhwch y Golwen, mae yna gryn ddadle erbyn hyn ynglyn ag union ddyddiad Culhwch y Golwen, wrth gwrs, ond mae'r arbenigwyr yn dweud wrthyn ni erbyn hyn, mae tua 1, 2, dim y lluniwyd y chwedl fel mae ar glawr gyda ni. Ac yn rhan o'r helfa enfawr dros Gymru ben Baladr, hela'r twrch trwyth, mae lluoedd Arthur yn dod i'n hardal ni yn y De Ddwyrain. Ac yna y ddaeth llwydog hyd yn ystrad yw, ac yno y cyfarfu gwir Llydaw ag ef. Ac yna a lladdaw ef hir Paesawg, brenin Llydaw, a Llygatrydd Emis a gŵr foddw, y wythred Arthur, frodyr i fam, ac yna y llas ynte. Nawr mae ystrad yw yn bod hyd heddi. Yn ardal Crickhywel, fe ffurfiodd Crickhywel gynt rhan o arglwyddiaeth ystrad yw, a mae Llanbedr ystrad yw yno o hyd. Dyna'r pentre lawr yng ngwaelod y cwm, a tu ôl i'r pentre, fe welwch chi siap amlwg pen y fal, neu'r Sugarloaf yn Saesneg. A felly mae gyda'r ardal
bach hon gysylltiadau agos ar chwedl Arthuraidd, a hynny wedi adlewyrchu hefyd yn yr enwau lleoedd hyd heddi. Dyma gadair Arthur ar ben pen y fal, a mae sôn amdano fe gan Edward Llwyd nôl yn niwedd yr ail ganrif ar 15. Ac yn edrych lawr o gadair Arthur, lawr ar ardal Ystrad Uwch yng ngwaelod y cwm tu ôl iddi. Hefyd mae Edward Llwyd yn dweud wrthyn ni bod cist, neu cist yn y gogledd, cist Arthur i'w gael ar ben ysgyryd fawr, a dyna ysgyryd fawr, y bryn mawr toredig, ac ar ben y bryn mae olion hen eglwys, a dyna debyg a sydd tu ôl i'r enw cist Arthur. Erbyn diwedd yr ail ganrif ar 15, roedd rhai pobl yr ardal wedi anghofio mae eglwys oedd fan hyn yn y canol oesoedd, eglwys wedi chysegru i Fihangel Sant, sy'n rhoi enw i Llan Fihangel ysgyryd. Ond yn Llingwerin yr ardal, ym 1695, Cist Arthur neu Cist Arthur oedd y nodwedd archeolegol yma ar ben ysgyryd fawr. Ac wrth gwrs, yn y stori, fe lwyddir i gipio yr ellyn rhwng dau glist y twrch trwyth gan Mab Modron yn Abergwy, lle mae Afon Gwy yn ymuno ag Aberhafren, a dyma llun ddiweddar o Mab Modron yn cipio'r ellyn rhwng dau glist y twrch trwyth. Ac wrth gwrs, mae'r cysylltiadau Arthuraidd yn parhau. Sieffre o Fynwy sydd yn gyfrifol yn y 18fed ganrif am ledaeni a chwedl Arthuraidd o Gymru o'i gwreiddiau yng Nghymru i gyfandir Ewrop. A dyma'r sôn cyntaf sydd gyda ni am y cysylltiad rhwng Arthur a Caerllion a'r Wysg. A dyma'r amphitheatr Rufeinig yng Nghaerllion a'r Wysg a Dweinid, cyn cael ei chloddio fel bwrdd Arthur, a falle taw y lle yma sy'n rhoi'r syniad o'r ford gron nes ymlaen yn y chwedl Arthuraidd. Ac wrth gwrs mae cysylltiadau rhwng Sieffre a Threfynwy yn fyw iawn hyd heddi, o dyna'r ffenestr yn Mhriordy Trefynwy sy'n cael ei adnabod hyd heddi fel ffenest Sieffre. Wrth gwrs, does na ddim tystiolaeth uniongyrchol bod Sieffre wedi sgrifennu i waith hanes Brenhinoedd Prydain yn Rhufynwy hunan. Felly, y chwedl Arthuraidd yn fyw ac yn iach yng Ngwent yn y canol oesoedd, a hynny hefyd wrth gwrs yn effeithio ar chwedloniaeth arall. A dyma ni hefyd sôn am Went a llefydd penodol yn Went yn y trioedd chwythau. A dyma triawd 26, tri gwrdd feichiad yn Nes Prydain, ac yn Aber Tarogi yng Ngwent Iscoed y daeth Henwen i'r tir, sef yr hwch arallfydol sy'n arwain y gwrthfeichiad trwy Gymru ben Baladr. Ac yn Aber Tarogi yng Ngwent Iscoed y doeth i'r tir. A choll mab coll frewi a'i law yn ei gwrych, pa ffordd bynnag y cerddau, nag ar fôr nag ar dir. Ac y maes gwenith yng Ngwent, y dodwes gwenithen a gwenynnen. Ac hynny, y mae gorau lle i wenydd a gwenyn y lle hwnnw. Ac mae maes y gwenith i'w weld o hyd lawr yng ngwaelodion y sir, ac yng nghanol y llun yma fe welwch chi maes mawr agored, a dyna hen faes y gwenith, lle roddodd Henwen enedigaeth i'r gwenith sy'n mor enwog yng Ngwent. Felly mae olion ein llenyddiaeth cyntaf, ein chwedloniaeth gynnar, i'w gweld o hyd ar hyd y sir. A hynny, cyn i ni sôn dim am Bedair Cainc y Mabinogi, a hanes enwog Rhiannon wrth gwrs, a rhan Taernon, arglwydd Gwent, yn stori Pryderi. A dyma Taernon wrth gwrs yn ryddhau Pryderi rhag y Bwystfil.
yn Pedair Cainc y Mabinogi. A'r stori yma wedi lleoli, wrth gwrs, yn Nant Teirnon, Llanddihangiel Nant Teirnon yn Cwmran, a enw Teirnon wedi anfarwoli o hyd yn enw'r lle, oedd yn y canol oesoedd ymriordi pwysig yn perthyn i'r urdd Sistersaidd. Ond efallai bod hi'n bryd erbyn hyn troi at fyd y bairdd, ac mae llawer wedi sôn yn lleied o fairdd cynhenid sydd wedi dod o Went dros y canrifoedd. Ond un o'r pethau sydd rhaid i ni gofio ynglyn â hynny yw bod noddwyr Gwent yn hael iawn wrth noddi bairdd o ardaloedd eraill. Ac felly mae gan y sir draddodiad cyfoethog iawn o ran barddoniaeth. Y gerdd gyntaf hyd y gwni sy'n sôn am Went neu am le yng Ngwent yw hon o lyfr du Caerfyrddin sy'n dyddio i'r 9fed neu'r 10fed ganrif ac yn perthyn i'r gyfres o gerddi sy'n cael ei adnabod fel englynion y beddau. Gwedi gwrwm a choch a chain a gorfyddawr mawr mynd rhain yn llan heledd bedd Owain. Ar ôl pethau glas a choch a chain a cheffylau mawr yn llan heledd mae bedd Owain. A dyma llan heledd. Mae'r cysylltiad rhwng y lle yma a heledd Canu Llawarch yn dipyn o ddirgelwch. Yr unig eglwys a draws Cymru Ben Baladr yw chysegri i heledd. A dyma'r eglwys sy'n perthyn i'r 3fed ganrif ar 10, ond ar bwys yr eglwys hefyd mae yna dwmpath. A dyma bedd Owain, llyfr du Caerfyrddin. Nawr, mae'n cael ei weld erbyn hyn fel mwnt castell, hynny yw sy'n dyddio nôl i'r cyfnod Normanaidd, ond mae'n amlwg felly o'r cyfeiriad yn llyfr du Caerfyrddin bod yna rhyw fath o dwmpath yma hyn oes y cestyll, a mae'n debyg taw ryw man claddu o'r oes efydd oedd yma, ac oedd wedi tynnu sylw'r bairdd nôl yn y 9fed a'r 10fed ganrif. Erbyn i ni gwrdd am y tro cyntaf â bairdd unigol o Went, ni wedi cyrraedd yr 11fed ganrif ar 10, ac y bardd cyntaf, sonir amdano fe yn y ffynonellau sydd â chysylltiadau a'r lle yw Berddig Gwent, sef bardd bach Gwent, bardd y Griffith ap Llywelyn, yr unig un o'r holl dywysogion a brenhinoedd Cymru a lwyddodd i uno Cymru o dan i lywodraeth ddiwedd ganrif ar 10. Ac mae sôn am Berddig Gwent yn y gwahanol ffynonellau, yn y gwahanol dogfennau sy'n perthyn i'r cyfnod. Mae e'n dyst enghraifft i Siarteri'r Brenin, ac ni'n gwybod iddo ddal tir yng Ngwent Iscoed yng ngwaelodion y sir cyfnod y llyfr Domesday, a mae sôn amdano fe yn y llyfr Domesday. Ond mae hefyd traddodiad lleol cryf sydd yn ei gysylltu â'r lle hwn yn swydd Henffordd erbyn hyn, sef Nant y Bardd, y tu fas i Doston, yn rhan ucha Ystrad Aur neu y Golden Valley yn swydd Henffordd. Felly mae'n digon posib hefyd i Ferddig Gwent ddal tiroedd yn y sir Henffordd bresennol. Y bardd arall mae sôn amdano fe yw Gwrgant ap Rhys, sef bardd llys Morgan ap Owain, tywysog Gwynllwg a Chaerllion. Lladdwyd Gwrgant a'i dywysog Morgan ap Owain gan Ifor Bach ym 1158, a chydag ef a llas y prydydd gorau, a hwnnw a elwyd Gwrgant ap Rhys. Gresef felly nad oroesoedd yr un llinell o waith Gwrgant ap Rhys. Bydde hynny wedi agor wedd newydd hollol ar y lenyddiaeth Gwent ac hanes Gwent petai unrhyw un o weithiau Gwrgant ap Rhys wedi goroesi.
Dyma ni'n edrych ar Gastell Caerllion, Castell Morgan ab Owain a'i frawd Iorwerth ab Owain, a buodd y ddau yn enwog am gynnau gwrthryfel a ledodd ar draws Cymru i gyd yn Ebrill 1136, gan ladd Richard de Clare yng nghoed Grwynau yn y Mynydd Du. Ddaeth Richard de Clare ar ymweliad â Chastell Llefenni, a wedyn oedd e'n mynd ar ei ffordd yn ôl tua'r Gorllewin, lle roedd gydag gestyll yng Ngheredigion, ac ar y ffordd buodd rhaid iddo fe pasio trwy coed Grwynau. A dyma Morgan a Iorwerth a Owain, y tywysogion lleol, yn casglu mintau ac yn ymosod arno fe yn y dirgel fel petai yn y coed. A hwnnw wedyn yn arwydd i weddill tywysogion y Cymru i godi ar draws Cymru ben Baladur. Ac ymhen rhyw flwyddyn, dim ond y cestyll a'r trefi oedd yn nwylo'r Normaniaid. Mae'r llun yma sydd yn cynrychioli Richard de Clare yn mynd trwy'r coedwig yn y Mynydd Du, wrth gwrs, mewn gwirionedd yn dod o llyfr Lady Bird Robin Hood. Ond, yn sgil y fuddugoliaeth ysgubol y Cymru dros y Normaniaid, fe godon nhw y gofeb i'r fuddugoliaeth ar ben y Mynydd Du, ar y cefn rhwng Llandewin a'n Tonddu a'r Grwynau Fechan, ac yr enw lleol ar y lle yw Dialgareg, a dyna'r dialgareg ei hun, a mae'n debyg iawn mai fath o groes oedd hi'n wreiddiol nôl yn y canol oesoedd, ond mae'n dal i nodi union fan y fuddugoliaeth ysgubol dros y Normaniaid ym 1136. Hynny yn dod â ni at un o fairdd mawr wrth gwrs y cyfnod y canol oesoedd, un o fawrion fairdd y tywysogion, sef Llywarch ap Llywelyn, Prydydd y Moch, a bu iddo fe gan o fawl i un o ferched Gwent, sef Gwenllian ferch Hywel ab Iorwerth, sef Wyres Iorwerth ab Owain, oedd yn rhannol gyfrifol am y fuddugoliaeth yn 1136. A stori tu ôl i'r gerdd yw bod Gwenllian yn priodi a bod paid o geffylau wedi cael ei anfon lawr i'r de yn anrheg briodes iddi, a Llywarch ap Llywelyn, Prydydd y Moch, yn dod gyda'r mairch, gyda'r ceffylau, ac yn cwympo mewn cariad ar ferch yn un o gonfensiynau, wrth gwrs, bairdd y tywysogion. A mae gydag wedyn ddisgrifiad o rhan o Went, mae'n crwydro ar hyd afon Oesg lawr i gyffiniau Caerllion. Mae'r ddig oesg gantwys gan ei godre, dolydd Caerllion, dail lliawt bre. Mae'n dŵg mairch mygrfawr, dyrawr, dyre, a'r hwyl gan mawl hawl, a'r hael orne, Cairoedd Gwenllian, Gwenlliog se, Caradwy lywi, lewi chystre. Mae afon Oesg yn dwy'n cant o lwybrau hyd ei glannau, a meddai Prydydd y Moch, dolydd Caerllion, dail llawer bryn. Fe ddygafennau fairch ysblenydd ffyrnig nwydus, a'r daith at yr un sy'n hawlio mawl, sydd mor ddisglair a'r hael. Gwenllian, y ferch annwyl, goleini'r ffin. Gwenllian, Caradwy lywi, lewi chystre. Felly mae'n amlwg bod tywysogion Gwent ar y pryd yn medru derbyn clodydd bardd mor fawr, mor enwog, a Llywarch ap Llywelyn, Prydydd y Moch. A dyma, mae'n debyg, dolydd Caerllion heddi, sef safle cwrs golff weddol o enwog a Celtic Manor lawr yn gwaelodion y sir yn rhan isa Dyffryn Oesg. Mae'n rhaid i ni fynd wedyn i'r 4edd ganrif ar 10 i sôn am y bardd mawr cenedlaethol nesaf sydd â chysylltiadau agos â Gwent, a hwnnw wrth gwrs yw Dafydd ap Gwilym.
sydd â'i gysylltiadau amlwg a basaleg a tŷ Ifor Hael ei brif noddwr yn y de. A dyma ni olwg ar basaleg yn y 19fed ganrif pan oedd Iolo Morgannwg wedi dod heibio i chwilio am olion enghraifft tŷ Ifor Hael. A dyma un o gerddi, un o gywyddau enwog Dafydd ap Gwilym i fasaleg, mawr anrhydedd am deddiw, mi a gaf o bydda byw, hel a chŵn, nid haelach i o'r, a gyfed gydag Ifor, a saethu rhygeirw sythynt, a bwrw gwaelch i wybr a gwynt, a cherddau tafodau teg, a solas y masaleg. A mae solas o hi, y masaleg. Mae Dafydd ap Gwilym yn addo i Ifor Hael, hyd y mae iaith Cymraeg, hyd y tif hadau teg, hardd Ifor, hoer i'w ddefod, hir dy gledd, heir dy glod. Ac wrth gwrs, fe ysgorodd y gysylltiad agos, y berthynas agos rhwng Dafydd ap Gwilym a'i brif noddwr Ifor Hael, ar lawer iawn o ddychmygion y myd ac ymbryd Iolo Morgannwg yn y 19fed ganrif. A fe ymwelodd Iolo sawl gwaith a Gwern y Clepa ar gyrion Casnewydd, lle roedd olion Gwern y Clepa, olion tŷ Ifor Hael, i chwilio am yr olion. A dyma sketch a nath Iolo Morgannwg ym mis Awst 1813 o olion Gwern y Clepa yn y goedwig gyferbyn a Thi Tredegar heddiw mewn llythyr at ei fab Taliesin a Iolo. A dwi yna hefyd wedi mynd draw na i chwilio am olion y tŷ enwog. Ond mae'r un mor wir heddi ag oedd hi yn y 19fed ganrif, mae Mieri, lle bu mawredd sydd yna erbyn hyn. Ond mae modd o leia gweld olion y tŷ sydd â rhan mor bwysig yn hanes llenyddiaeth y Cymru. A mae Dafydd yn sôn am yr ardal uwchben Gwern y Clepa yn edrych lawr erbyn hyn ar dre Rhisga. Nid oes bren yn y wenall, na bo'n wyrdd ei ben a'i wallt, a'i gangau yn o gyngerth, a'i ŵn a'i bais yn un berth. Poned digrif i brifardd, gweled hoiw gynired hardd, ar glwyddiaeth, digiaeth deg, a sfailiwyd y masaleg. Da iawn. Mae'n amlwg iawn bod lle digon cynnes yn halon Dafydd ar gyfer Gwent ac ar gyfer Basaleg. Bardd sydd â y gefallau llai o hiwmor yn perthyn i'w farddoniaeth ac a llai o twtsh dynol i'w farddoniaeth yw Siôn Kent. A mae gan Siôn Kent hefyd gysylltiadau agos iawn ar ardal. Dyma ni yn Llangain sydd erbyn hyn yn swydd Henffordd yn rhan o hen deyrnas Erging, ac Erging, cantref Erging yn ffurfio rhan o deyrnas Gwent yn y canol oesoedd. Ac yn Llangain mae traddodiad cri wedi goroesi am Siôn Kent yn gwasanaethu fel ffeiriad plwyf yn y lle. Siôn Kent efallai a mwy o fwriad i roi pregeth i ni na stori yn nell Dafydd ap Gwilym, ac i wagedd ag oferedd y byd efallai yn nodweddiadol o'i waith. Panel mewn arch y barchlan ar frys o'r llys tu ar llan. Nis calyn merch a nerchwedd y gŵr iach bellach fedd. Rydd gordderch o ferchfain a'i llaw dan yr un lluain. Neu ddail alar yn ddilys, ni orwedd ar ei fedd fus. Wedi bo yno unawr y dyn ar gwall melyn mawr. Llyffant hyll tywyll yw'r tŷ, os gwyl fydd ei was gwely. Bydd i ni oll yn hynny o beth. Ond mae cysylltiadau rhwng yr ardal a Siôn Kent yn gry hyd heddiw. Mae yna sawl stori gwerin wedi goroesi sy'n sôn am Siôn Kent ac yn enwedig
wedyn yn sôn am gwahanol leoedd lle buodd e'n fel arfer yn cael gwahanol anturiaethau gyda'r diafol. A fe fedrir er enghraifft nodi pont arbennig yn Llanghain a gwahanol llefydd sydd yn gysylltiedig â'r bardd. Fe drodd y bardd yn ychymig y gwerin bobl yn yr ardal yn fath o ddewin ac weithiau yn fath o gawr. Felly mae'r straeon amdano fe hyd heddiw ar hyd a lled yr ardal. Ac mae disgyblion ysgolion yr ardal yn dal i ddysgu straeon gan Siôn Kent. Dyma Llanghain, eglwys Llanghain, lle buodd Siôn Kent yn offeiriad dechrau 15fed ganrif. Ac un o'r straeon am Siôn Kent yw fod e wedi taflu'r cerrig yma sydd yn rhyleg yn parthau dwyreiniol y sir o ben Pen y Fal reit ar draws y sir. Ac fe lanio nhw fan hyn mewn cae yn Trylleg. Yr enw lleol arnyn nhw yn y 19fed ganrif a'r 14fed ganrif ar 15 oedd cerrig Harold, ac am ryw reswm yn cael ei cysylltu ag Harold Godwinson, sef brenin Saesnig ola Lloegr. Ond mae llen gwerin y Cymru yn yr ardal yn sicr yn tadogi'r rhain ar Siôn Kent. Hefyd mae stori arall amdano fe yn neidio oddi ar ben Pen y Fal, y Siwgolwff, ac yn glanio ar Sguryd Fawr ar draws y cwm, a dyna ôl i sawdl yn Sguryd Fawr. Felly mae'r toriad, mae'r llithriad tir anferth yn Sguryd Fawr yn cael ei dadogi ar Siôn Kent gan werin bobl Gwent nôl yn y canol oesoedd. Felly, erbyn canol y 15fed ganrif, roedd Gwent yn un o ardaloedd mwyaf golidog, mwyaf cefnog Cymru, a boneddigion yr ardal yn ddigon cefnog i noddi rhai o feirdd mwyaf y ganrif air yn ôl Saunders Lewis. Ac wrth gwrs, un o feirdd mwyaf, y ganrif fwyaf, yw Guto'r Glyn a'i gysylltiadau enwog ac amlwg gyda teulu Herbertiaid Castell Rhaglan, a nhw oedd ei brif noddwyr ganol y 15fed ganrif. A dyma ni. Ond nid yr Herbertiaid oedd ei noddwr, ei unig noddwyr yn yr ardal, na'i noddwr cynta. Ei noddwr cynta yn yn hardal ni oedd Harry Griffith yn Dyffryn Aur yn y Golden Valley. Yn gynnar, yn weddol o gynnar yng ngyrfa Guto'r Glyn. A dyna un o'r cyweddau a ganwyd gan Guto'r Glyn i Harry Griffith, sef ymrafael Harry Griffith ac Ieuan Gethin am serch gwlades o lunydd, dim sicrwydd hyd y gwni am union arwyddocad y teitl a'r stori, ond mae'n debyg bod mae rhywfaint o ddychan, o led ddychan yn y gerdd. Cywira mab yn caru o gair hyd went yw'r gwrdi. Ofydd yw mab Griffith gryf i'r ferch hon a'r farch heinydd. O ddiw hael pam na ddaw hon at Harry dan goed hirion, a Gwent draw, fe caiff gan trodd, ac Eias yn ei gwahodd. Eias yw'r ardal yng ngogledd ddwyrain y sir, sydd erbyn hyn yn cynnwys llefydd fel Llanddewi a Tonddu, a hefyd yn croesi'r ffin a Lloegr, felly mae rhan o Eias erbyn hyn yng Nghymru a rhan yn Lloegr. A dyna y lle yn Eias lle buodd Harry ddi fyw, sef y cwrt newydd, sydd ddim ymhell iawn o Bacdwn, Swydd Henffordd, oedd hefyd yn gartre i Blanche Parry yn ystod teyrnasiad Elizabeth a gyntaf, felly mae cysylltiadau Cymreig cryf iawn gyda'r ardal hon sydd bellach yn rhan o Swydd Henffordd. A dyma'r tŷ gafodd ei godi, mae'n debyg ar olion mainor Harry ddi nôl yn y 15fed ganrif. Mae'r tŷ presennol yn dyddio'n rhannol yn ôl i'r 11fed ganrif ar 15.
Mae sôn hefyd gan Guto'r Glyn am Thomas ap Watkin o Landdewi Rhydderch. Mae Landdewi Rhydderch yn pentre hardd, pentre bach ar gyrion y fenni, ac i fan hyn daeth Guto'r Glyn chydig cyn ymuno a byddin o Brydain oedd yn mynd ar gyrch i Ffrainc ar gwahanol foneddigion a marchogion o Went oedd am fynd ar y cyrch i Ffrainc yn cwrdd yma yn Llanddewi Rhydderch. Brwydr y Bair yn erbyn gwin Thomas ap Watkin o Landdewi Rhydderch. Cennau Gwyndeiau dwy Went, cynhaliwn drin a gwin Gwent, gwnawn Ffrainc ar y dalfainc dau, ymladdwn ag aml wyleddau. Dolffin medd y min meddw mai, efau wir a fi orau. Ni welais tras hynnais i, ond y gwin yn digoni. Sef bod y gwin wedi ennill y brwydr yn erbyn y bairdd. Hynny yw bod y bairdd wedi mynd yn feddw gaib ar y gwin, ac felly gwin Gwent yn fuddigol dros y bairdd. A dyma Llanddewi Rhydderch erbyn hyn. Dyna ysgrid fawr yn y cefndir. A hefyd olion y tŷ a adeiladwyd ar ben y tŷ oedd yn perthyn i ganol y 15fed ganrif. Erbyn hyn dyma olion mainor Llanddewi Rhydderch. A rhyfedd meddwl bod Guto'r Glyn a'r lleill wedi cynnal gleddoedd mor odidog, mor feddwog yn ôl yng nghanol y 15fed ganrif. Wrth gwrs, prif noddwyr Guto yn yr ardal oedd teulu Rhaglan, teulu'r Herbertiaid, a fe gafodd Rhaglan, Castell Rhaglan i godi gan William ap Thomas yn wreiddiol yn 1440. Fe aeth William ap Thomas gyda Harri'r Pumed i Ffrainc ac ennill bri a chlod iddo'i hun, dod yn ôl wedyn a priodi yn gall, priodi gwladus ddi Dafydd Gam, ac wedyn mynd ati i godi Castell Rhaglan a gwblhawyd wedyn gan ei fab William Herbert yn ail hanner y 15fed ganrif. A dyma ddefrod gwladus Dafydd Gam ac William ap Thomas yn eglwys Priordy Santes Fair yn y Fenni. Ac mae Lewis Glyncothi hefyd yn sôn am gwladus ferch Dafydd Gam ac yn canu marwnad iddi yn 1454, y seren o Efenni, at ddiw ar saint y troes hi. Di huno a chyffroi anaeth yn oes yn hiaith ni. Ysgrin ar gyseg ar y went, sydd di ar glwyddes dwy went. Ond teg paentiad y gadair, pinagls fel pen eglwys fair. Mae'n beryl, 9,000 yn wyn, marmor a mwy o ermyn. Sydd hefyd yn ddisgrifiad digon clir o'r beddrod arianterth cyn iddi cael ei niweidio yn ystod yr 11fed ganrif ar 15. Ond Guto wrth gwrs yn cael ei gysylltu fwyaf â Castell Rhaglan. Dyma rhan o Castell Rhaglan a godwyd gan William ap Thomas yn gynharach yn y 15fed ganrif. A moliant i Sir William ap Thomas sydd yn fan hyn, dy glos, wel dyna dau glân, dy greiglis deg o Raglan. Ath lys wen yng Ngefenni yw merchon, porth mair i chwi. Yno bu minnau baiment ar dy lyfrau gwalchmau Gwent. Yno y cefais naw cyfarch a gwell ymhell fi fy mharch. Felly croeso brwd iawn i Guto'r Glyn yn Rhaglan ganol y 15fed ganrif. A dyma ni edrych ar draws y sir o ben y tŵr melyn, tŵr anferth yng Nghastell Rhaglan tuag at y Fenni yn y cefndir a pen y fal tu ôl iddi. A dyna un o adluniadau cadw o'r lle arianterth, a dyna'r union fath o olygfa y bydde Guto'r Glyn wedi bod yn gyfarwydd â hi ar ei ymweliadau a Chastell Rhaglan ganol y 15fed ganrif. Uchel yw'r llys, uwchlaw'r llaill, a'ch tŵr uwch y tai eraill, sef tŵr Melyn Gwent, y tŵr enwog a adeiladwyd gan William ap Thomas yn y 1440.
Dyma'r rhan o'r castell a godwyd gan William Herbert, sef mab William ap Thomas, a daeth yn iarll Penfro yn ei ddydd, ac fe oedd llywodraethwr Cymru ar ran Edward y Pedwerydd, ganol y 15fed ganrif. Fe i bob pwrpas oedd y tywysog Cymru, istis y gogledd ac istis y de, ac am gyfnod weddol o fyr rhwng am ryw 5 mlynedd yn y 1460, rhaglen oedd canolbwynt, oedd prif ddinas wleidyddol a diwylliannol Cymru, a beirdd o wahanol barthau o Gymru yn heidio i'r lle ar gyfer nawdd y teulu. Dyma William Herbert ar y chwith a'i wraig Anne Defro ar y dde yn penglunio o flaen Edward y Pedwerydd. Rhaid cofio hefyd, mae nhw oedd yn gyfrifol am fagu Harri'r 7fed yn rhaglen yr union adeg yma, ac yn rhaglen y buodd Harri Tudur o 4 oed ymlaen tan 40 oed. Felly yn y rhaglen i bob pwrpas cafodd Harri Tudur ei fagu gan William Herbert ac yn arbennig gan Anne Defro. Moliant i William Herbert, iall cyntaf Penfro, na ad fy arglwydd, swydd i Sais, na'i bardwn i un bwrdais. Barna'n iawn, brenin ein hiaith, bwrwn y tân a'i braint unwaith. Cymer wir Cymru rawron, constable o Fanstable i fôn, dwg forganwg a Gwynedd, gwna'n un o gonwy i nedd, o digia Lloegr a'i digiaid, Cymru a dri yn dy raid. Felly math o alwad gan Guto'r Glyn i William Herbert uno Cymru, i reoli Cymru dros y Cymru i hunain, fel petai. A bydde'r cerddi hyn wedi cael ei datgan yn fan hyn, yn neuadd fawr Castell Rhaglan, pan oedd y teulu Herbertiaid a'i ddilynwyr oll wedi ymgasglu yma. Nawr, un o straeon difyr Iolo Morgannwg yw, wrth gwrs, bod yna unwaith lyfrgell enwog o lawysgrifau Cymraeg yn Nghastell Rhaglan. A dyna un o prif heiriadau Iolo Morgannwg yn y 19fed ganrif. A ynten nodi, mae yn y stafell hon uwch ben y prif borth roedd llyfrgell enwog William Herbert. Nawr, mae'n anodd iawn gwybod faint o wirionedd sydd yn honiadau Iolo Morgannwg, wrth gwrs, erbyn hyn. Ond wi'n hoffi yn hynna'n sefyll fan hyn weithiau a dychmygu falle breuddwydio am yr holl lawysgrifau godidog a fydde'n cael eu cadw efallai yn y llyfrgell yn Rhaglan. Ond wrth gwrs, y 1469 dyma drychineb yn disgyn ar ben y Cymru, ar ben y teulu, ac William Herbert yn cael ei ddienyddio ar ôl brwydr Edgecote yn Lloegr gan Iarll Warwick yn 1469. A dyma rhan o farnad Guto i William Herbert. Gwynllan fi Rhaglan i'r iaith, gwain i wil ei gwyn eilwaith, gwai a weles ar galon, gynnal gwledd ar ganol glan. Gwai a geisio rhodio rhawg, Gwent dlawd oedd gynt o Lidawg. A dwi'n dal i feddwl y dyle fod arwydd y tu fas i'r raglen i'r pentre erbyn hyn, yn dweud Gwynllan fi Rhaglan i'r iaith. Cerddi eraill gan Guto'r Glyn, un o'r rhai mwyaf difyr efallai, gofyn i drahauarn abiaian o Benrhos am gael benthyg llyfr y greol. Mae Benrhos, neu Penrhos Fwrdios, a roedd ei enw llawn, chydig tu fas i Garllion, lawr yn waelodion y sir, ac mae'n amlwg bod drahauarn abiaian yn ŵr diwylliedig a chanddo gopi o llyfr y greol. Ac o ran y Dafydd ap Ieuan a Abad Glyn y Gwistel, yma Guto'r Glyn yn gofyn yn ei gywydd am fenthyg llyfr y greol. Am un llyfr y mae'n llefain, ac ar mwyn o gair a main,
chwynfawr oedd uwch anfon y greal teg i'r wlad hon. Saint mynaich sy'n dymunaw, sain greal I dir ial draw, a thra chefn ni tharia chwaith, o dir ial y dawr eilwaith. Hynny yw, bydd y llyfr yn dod yn ôl I Went o'r gogledd. Ni wyddus, a oedd trahau'r nabiaian yn fodlon anfon llyfr y greal i'r gogledd ei peidio. Dyna lle penros wyrdios ar gyrion Carllion lawr yn y rhan ddeheuol y sir. Dyw'r traddodiad Herbertiaid o'r ran noddi Bair ddim yn dod I ben gyda dienyddiad William Herbert yn y 15fed ganrif. Mae'r traddodiad yn parhau y genhedlaeth nesaf a'r genhedlaeth ar ôl hynny. Dyma y wern ddu ar gyrion y fenni yn yr ail ganrif ar 15 yn gartre I William Siôn a Prosser, un o ddisgynyddion Herbertiaid rhaglan. Ac William Siôn a Prosser oedd y bonheddwr ola yn y sir I gadw bardd yn ei lys, I gadw bardd yn y tŷ. Ac enw I fardd oedd Meredydd ap Prosser, a mae'n debyg bod Meredydd ap Prosser hefyd yn perthyn i'r Herbertiaid. Mab William Siôn ap Prosser yw Philip Proger, oedd yn swyddog uchel yn y llys yn Llundain. A dyma portread ohono fe, y llun cynhara oll o Gymro gyda Chenhinen, bod I Genhinen yn edrych yn fwy tebyg I Sibynsen I fi, ond dyna fe. Dyma'r teulu oedd yn noddi'r bairdd yma yn wern ddu yn yr ail ganrif ar 15. A peth o waith y bardd Meredydd ap Prosser wedi goroesi a'i gerdd mwyaf enwog, neu mwyaf ddiddorol I fi, falle I ni yn y rhan hon o Gymru, yw I awdl I Wlad Ewias, sef y cantrefi sy'n sôn amdani gyne sydd yn trychwantu erbyn hyn, y ffin rhwng Swydd Henffordd a Chymru. A filydd gampedd o gwmpas ceirydd lle mae ceirwr deyrnas. Yn hamp rhag ofn fy nghas yw galw Duw a gwlad Eias. Yn hon mae rhoddion yn rhydd I glerwyr I gael arian beunydd. Nid oes goris hael a dydd, llu dynion gwell I deunydd. A dyna un o lawysgrifau awdurdod Ewias sydd yn llyfrell genedlaethol, hon yn llaw Gwilym Pyw, a ffeiriad pybyddol oedd yn byw yn y sir yn yr ail ganrif ar 15, a dyma dyffryn Ewias heddi, sef y dyffryn lle mae priordy, ysblenydd, Llanddewi Nant Honddu yn sefyll, ac chi'n gallu gweld o'r llun mor brydferth yw'r lle, ac mae'r gerdd yn adlewyrchu prydferthwch Eias. Pob llan yn airloiw, pob llwyn yn irlas, pob graig yn angel, meddau gwelas, pob glan yn tirwalch, pob galant eirwas, pob dawn I gerddwyr, pob dyn ag urddas, pob arddwr, ilwr fal y melwas clai, pwy yw'n pen deau a'i hap ond Eias, glan lu a dawan, glan lewod Eias, glan od o gampau, glan dau o gwmpas, glan o gyrff drwyddyn, glan grefftwyr addas, glan geirydd newydd, glan geirwn Eias, glan blaned dyged digas sy'n beunydd, glan eirda newydd, glan wyrdan Eias. Mae Meredydd ap Prosser ar ei orau yn tipyn o fardd. Wedyn, mae'r traddodiad yn pasio I dwylo newydd, sef Iaill Caer Rangon, a fe drodd rhaglan unwaith eto yn ganolfan ar gyfer bairdd. Ond, fes dweda nhw, stori arall yw honno. Falle bydd yna gyfle I ni sôn am hynny rhywbryd arall, ond am y tro, diolch yn fawr am wrando, a gobeithio bod hyn wedi rhoi rhywfaint o flas I chi am le Gwent yn ein traddodiad llenyddol. Diolch yn fawr am wrando.